Nɛr malä kɛ nhiam, kä naath tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ, a ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ, tëëkɛ naath ti ca näk, ca nɛy ti cuɔp kɛ dhieec ca kɛ näk kä ca nɛy bäŋuan, ca kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Banɛ lɛr ɛm banɛ jɛ liŋ. Ɛŋut kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi jɛ di̱t, kä jɛn channel ɛmɛ kä Nuer Online TV, deri subscribe, kiɛ deri jɛ nyuak bä kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Nɛy dhieec ca kɛ näk kɛnɛ bäŋuan ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɛn ɣöö cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni ti ci nɛy dhieec näk kɛnɛ nɛy bäŋuan ti ci kɛn kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ŋuɛ̈ni, tɔ̱tɔ̱, wa jiɛc kɛ, kä wec mi cuali Aguɔk. Kä cikɛ wä wec, mi cuali, Muɔ̱nyja̱ŋ, ci kɛn wä mak kɛ ko̱r kä Kac Payam kä Gogrial West County, kä ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ ci nɛy dhieec li̱w thi̱n kɛ nɛy bäŋuan ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca ɣɔn ɛn ɣöö dee naath tɔ̱tɔ̱ dee kɛ kɛp, duŋni ɣöö ka̱n kɛ luäŋ kɛ mi ka̱p kɛ kɛ. Nɛmɛ, kua jɛ lɛ lat naath kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn tuɔɔk, kueny gui̱i̱ni kɛ jɛ ɛn ɣöö rɛy wec kä South Sudan li̱w naath thi̱n, kä kɛ mɛc tin kɔn tin te teni ɣa̱li kiɛ naath tin kɔn ti la ji̱ wec. Mi ca, dee jɛn cual kɛ Unified Force mi ca jɛ la̱th lät dee ko̱r ɛmɛ kiɛ näk di̱i̱t ɛmɛ mi tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, kä nɛy diaal kɔn rɛy wec kä South Sudan, derɛ ŋuɔk. Kɛ ɣöö dee mec diaal kɔn, tin te tenikiɛn dee kɛ kɛp kä dee naath cieŋ a lɔr. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn. Jɛn gua̱thdan dee lɛ ran derɛ pek thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi